Cewek tuh. Perawan tuh. Orang mata lu, nenek-nenek lu ngoblak. Jadi perawan, lu mata lu kena. Kan warna awak. Hah? Nah apa? Mata lu emang kagak ngeliat, nenek-nenek udah kisut. Nah. Perawan. Perawan cakep amat, Wak. Perawan jeki. Gitu. Sekarang katanya ada yang Iya, udah kuntilanak. di situ. Kuntilanak lanang. Tekuk, tekuk, bebuk. Bunyinya gitu cukup. Dek, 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 kata gua. Udah Oh, gitu. Oh, kalau didiemin hilang gitu. Ya, nenek, nenek dulu. Takut dia sama nenek-nenek gitu. Bukan takut, takut medreheman. Oh, sama deheman takut. Jadi kalau ada itu dehemin aja. Iya. Di mana kayak jadi mana kayak ibu jadi mana kayak tawa drehemin aja. Tak hilang dewek gitu. Nenek tuh, nenek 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 dulu tuh nenek udah bangkokan bukan perawan. Bukan perawan. Perawan. Ada dah, sakit banget gigit semut ada. Ya, sakit banget. Gigit semut sakit banget. Dan ya saya mau pulang dulu ya. Pulang iya, gitu kan pulang. Bocah pada kemana ya? Telepon ah. Aduh, siapa lagi nih nelpon? Gue lagi ngapus, busuk banget. Woi, Kenapa? ada di mana lu? Gue di base camp. Jadi gua ke sono naik ninja. Udah sini buru. Ya, Jalur subet lu. Gue lagi ngepus, telepon-telepon. Apa Ji? Bet, Ngapa? tanyain kita di mana? Terus lu jawab apa? Di sini, base camp biasa. Busuk banget. Juk. Bocah. Tabrak baik gua. Gua peti, agak ngeliat gua. Gua montok kayak gini lu kata peti. Montok lah ya. Badan kayak ponkelor lagi. Oh, itu gua. Yo mari, ninja lah ya. Hotel gitu. Belum Ninja ini, ninja. zaman dulu. Satu tahunnya lu. Buset. Warisan itu kan. Iyalah. Warisan Boleh tuh, bapak Bray, nih. Duduk, duduk. Oke, oke. Paci nih, paci itu, paci. Topeng. Makanin aja udah. Nih. Iya enak. Tapi kagak gede-gede deh tadi gua. Ini amat, Cok ya. Iya, Om. Yang enak mancing nih, Cok. Mancing apaan, Om? Mancing itu loh, yang ada lendirnya, tapi kayak ular, Cok. Oh, itu apa sih ya? Belut kalau sini Om namanya. Itu belut, Cok namanya. Iya, Kira-kira masih ada nggak dari sini ya? ada di dalam. Nyari, Nyok. Ayo, Pancingan ambil gitu. ayo, ambil, Om. Oke, kutungguin ya. Iya. Cok, musik enak banget nih, Cok. Dangdutan enak nih, Cok. Iyalah Om. Kita kan di sini mau mancing. Iya. Dangdutan. Ayo, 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 ayo. Mana lobang, Cok? Tuh Om, lobang. Lobang yuyu itu mah, Cok. Bukan, belut. Yakin nih kamu belut ini? Iya, Awas salah ya. coba dulu. Prok prok prok. Kali aja dapat kau. Orang dikedet-kedetin, Cok. Sabar Om. Api kagak nyala-nyala dari tadi. Kecil-kecil gue jalannya. Ah, bosen deh mau nonton apa? Nonton film. Apa sih lo? Marah mulu. Dia main gitar bae, main ML bae. Lu lagi bang Kuaci bae lu. Lu nonton film nih gua. Apa? Di sini aja nonton. Mana ya lu Anu ya? ya. Plus plus ya. Bocah Agak. lagi mutal ini. Nih, filmnya nih. Mana geser-geseran? Nih. Tuh. Lah iya, Ini anak lu. Ah, gue kan udah, yakin. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Apa sih lu datang-datang marah-marah? Lu gua ngucap salam gak mau dijawab. Lu lagi ribet. Film duduk sini lah. Udah, tolong deh lu. Film apaan itu? Kepalanya. Jam berapa? Lagi ada yang lawannya apa belum? Tenang aja lu takut kan? Takut kan? Ya Allah, lu ngatain gua takut. Ya agar sejarahnya gua takut. Boleh. Ganti apa ganti FD? Takut lu bilang aja, Pak. Bukan takut gua mah. Gua ngediri di depan gua doang. Iya kali ngigo. Wah. Kencing lagi nih. Ada Gue yuk. tanda orang takut gitu tuh. Kencing. Kencing gue yuk. Ya daripada ini berani. Kencing gue. Gak temen lu, jahat banget lu, orang untuk kencing punya dianterin. Mana gue ya? Was obviously creating the CG side of it. I used Blender for making the character. For the animation, I used a motion capture suit. We collaborated with on this video, and this made my life so much Aduh. Cok, berapa cok? Cari om, cari lu cok. Udah jauh banget. Apaan gue yang Shit. Wah. Siapa gue? Gue tadi pohon goyang-goyang masa. Lu biasa lu ya? Oh, Beneran dia, kagak bohong gue demi Allah. Gimana? Cuma nono, samping gue lagi ngencing. Cari tuh sisanya ya? Bukan ini mah, gue jangan bosinin doang yuk. Nih om. Oke, cok, makan cok. Ayo, berapa, Cok? Banyak kita wah, cok. Banyak om. Pesta besok. Oh ini. Genderuwo ya dia. Cok, cok, cok. Genderuwo. Udah cocok sama omnya. Emang dasar lu nya aja takutan. Ya mas. Ya om. Ya. Ya, maaf ya. Om, temen saya yang juga kayak gitu. Oke. Duluan, duluan. Iya, Wan.